Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Insyaallah, ri lalenna iyewe wettue mamuare napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na to pada engkaki marengkalinga pakkutana, makkotopa naritu pappebalinna. Namamuare engkai weddingngi mancaji paddissengeng, nainappa mamuarei weddingngi napapole amala ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ri lalenna iye wettue meloki baca pakkutana, makkotopa naritu mengkalingai pappebalinna ri tujunna agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Baik, pakkutana mammulanna iyanaritu, peppogi sempajanna makkunraie narekko compai saisa gemme'na. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe haddese. Iyewe haddese, hadis riwayat Imam Ahmad, makkotopa naritu Abu Daud dan Ibnu Majah. Pole ri benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullahu salata haidin illa bi khimar." Majeppu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala de natarimai sempajanna makkunrai ballege'e, bettuanna yang sudah haid, sangadinna nasibawai bi khimar, iyanaritu penutup kepala. Na narekko ripahangi pole iyewe haddese'e, makkeda berarti wajib untuk menutup kepala. Jaji narekko compai saisa gemme'e, napahami iyaro panritata, berarti de nessa sempajangngi nasaba de natarima Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nekia iyewe mancaji masalah, iyewe haddese'e, sesai pole panrita haddese'ta makkeda iyewe haddese'e dhaif, lemah, ya, tidak sahih. Engka to makkeda hasan, hadis ini hasan, weddingngi diala patokan ri lalenna agamata. Jaji narekko diolaiwi iyaro adanna panritata makkedawi iyewe haddese'e sahih atau hasan, berarti de nessa sempajanna makkunraie yaccompai saisa gemme'na ri lalenna sempajang. Nekia narekko diolai tangngana panritata ri tujunna iyewe haddese'e makkeda hadis lemah, berarti paling tinggi iyaro naseng panritata makruh, makruh ri sesena, apa, sempajanna. Pakkutana maduanna iyanaritu makkeda takkalupai nalebbiwi sempajanna mancaji limang rakang. Semoga sempajanna. Narekko takkalupai, ya, na mancaji limang rakang sempajanna, essai sempajanna. Essai sempajanna. Tapi narekko nattungkaiwi, majeppu de nessa sempajanna. Narekko nattungkai tambai yarega kurangiwi rakaat sempajanna, majeppu de nessa sempajanna. Nekia agana napigau, iyanaritu napigau'i riasengnge sujud sahwi, iyanaritu sujud napigau narekko takkalupai ri lalenna sempajanna. Wallahu a'lam. Kemudian pakkutana selanjutnya, narekko engka lakkai natelle'i bainena makkeda, "Utelle'ko, utelle'ko, utelle'ko," wekkatellu, dianggapniga telle atau talak tiga? Apakah itu sudah dianggap sebagai talak tiga? Nasisalangi panritata ri tujunna iwe masalae, nekia tangngana panritata iya kaminang makessingnge, iyanaritu de'pa nadiaseng atau de'pa nadiaseng telle tellu. Nekia mancaji telle seddi mopi. Itu terhitung sebagai talak satu. Jaji, apabila seseorang, narekko iyaro lapong lakkai natelle'i bainena, kemudian silisussi, makkotopa ritu natelle'si paimeng, silisussi, natelle'si, maka itu sudah dianggap sebagai talak tiga. De wedding silisung sibawa bainena, sangadinna iyaro benena purai mallakkai, sudah menikah, dengan niat papole riasengnge keluarga yang bahagia, keluarga yang Ya, menginginkan keluarga yang, apa, kebahagiaan dalam keluarga, nekia napueloi si Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massarang, nappa si wedding lisu kepada suami yang lama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Pakkutana selanjutnya, makkeda, magapi nariaseng tauwe pakkapala akorang? Maddupa-rupai tangngana agamata riasengnge pakkapala akorang. Tennami bawang iyaro mapalai akorangnge. Nekia iyaro yang mengamalkan Al-Quran, yang membaca Al-Quran, yang mempelajari Al-Quran, diasengngi ahlul Quran. Diasengngi ahlul Quran. Nekia narekko engka pakkapala akorang de nakamalakengngi iyaro lise'na akorangnge, majeppu tangngana agamata de nariasengngi pakkapala iyarega sebagai ahlul Quran. Wallahu a'lam. Kemudian pakkutana, weddingngiga massempajang tau ri bolae narekko nangkalingani pabbangnge ko ri masigi'e? Atau purapi pabbangnge ko ri masigi'e nappa wedding massempajang? Baik. Assaleng banni ko masigi'e berarti tama'ni wettue. Narekko tama'ni wettue, berarti weddinni ritettongeng sempajangnge, utamana iyaro makkunraie massempajang ri bolana. Jaji, simata-mata narekko mabbanni tauwe ri masigi'e, weddinni napigau riasengnge sempajang. Tidak mesti natajeng selesai iyarega pura atau selesai azan di masjid. Nasaba narekko mabbanni berarti tama'ni wettue. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Bahwa majeppu iyaro sempajangnge engka wettunna na nattama'ni wettunna napigau'ni sempajangnge, insyaallah essai ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakkutana selanjutnya makkeda, masolangngi ga jenne'e narekko digeru'i kemaluan, ya. Iye masalae nasisalangi panritata nasaba ri tujunna hadise'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyarega hadis yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engka seddi hadise pole ri Talq ibnu Ali makkeda, iyaro narekko digeru'i, ya, kemaluan, itu tidak membatalkan wudu. Innama hiya bid'atum minka. Majeppu iyaro naseng bid'ah, artinya anggota badan pada laona ko jaritta. Pada-pada laona narekko digeru'i jaritta, de, tidak batal, de namasolang jenne'ta, makkotopa ritu narekko digeru'i kemaluan. Nekia engka to hadise pole ri Busra bintu Safwan, makkeda, "Man massa dzakarahu falyatawadda." Na nigi-nigi tau geru'i iyaro kemaluannya, maka hendaklah dia berwudu. Jaji, iyawe hadise'e duang rupa, nekia seolah-olah memang bertentangan. Jaji, sesani panritata napasiruntu'i makkeda, narekko bersyahwat berarti batal wudu. Naolai hadise'na Busra bintu Safwan. Naikia narekko tidak bersyahwat, tidak batal wudu, naolai hadise'na Talq ibnu Ali. Talq bin Ibnu Ali. Engka to makkeda de nessa masolangi jenne'na, naolai hadise'na Busra bintu Safwan. Engka to makkeda essai jenne'na, tidak batal, tidak rusak wudunya, naolai hadise'na Talq ibnu Ali. Nekia iyawe hadise'e ri sesa panritata, dan itu adalah pendapat iyaro uwalai iya pribadi, makkeda ri lalenna iyawe masalae de gaga hadis sahih, tidak ada hadis yang sahih, berarti lisuki ri hukum asalnya bahwa menyentuh tidak membatalkan wudu. Tentu iyawe pendapat ini artinya nasesalangi panritata, nekia iya tosiro wola ri tujunna iyawe masalah. Kemudian pakkutana selanjutnya, weddingngi ga rupa tauwe mabbaine jing? Ya. Iyewe masalah de narampe hadis. Nekia narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa." Maaf. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna khalaqnakum wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Wa min ayatihi, saisai pole ri tanra-tanra Akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "An khalaqa lakum min anfusikum." Makkeda puraki napancaji tu mennang, min anfusikum azwajan, pasangan-pasangan, ya, min anfusikum, bettuanna min anfusikum berarti idi rupa tauwe hanya bisa menikah, hanya boleh menikah dengan sesama manusia. Tidak boleh menikah dengan makhluk yang lain. Iyaro narampe ayatna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Pakkutanang selanjutnya, tatteppai ga telle'e lao ri makkunraie, lao ri baine mattampu'e yang sedang hamil? Apakah talak terhadap istri yang hamil itu terjadi? Tatteppai, ya, terjadi. Dan adapun masa iddahnya, iyanaritu narekko kalau dia sudah melahirkan, maka itu sudah habis masa iddahnya. Jadi talak, telle, narekko engka urane natelle bainena dan istrinya dalam keadaan hamil, maka talak itu terjadi, dan adapun masa iddahnya adalah sampai perempuan tersebut melahirkan. Wallahu a'lam. Pakkutanang selanjutnya, weddingngi ga digau baineta narekko dalam keadaan hamil? Bisa, insya Allah, weddingngi, de gaga larangeng ri lalenna agamata, de narampai haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pakkutanang selanjutnya, wajib iga to mabbaca iftitah, ya, Allahu Akbar kabira atau selainnya, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya, ri lalenna sempajangnge? Doa iftitah tidak wajib. De nawajib ribaca ri lalenna sempajangnge. Nekia narekko ribacai, runtuki appalang maega. Nah, semakin kita melakukan sunnah-sunnah iyaro lalenna sempajatta, semakin sokkui pahalana sempajatta ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakkutanang selanjutnya, engka pura wangkalinga makkeda, iyaro naseng ungengnge riesso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mancaji cahaya mattappa. Ya, engka haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Asy-syaibu nurul mu'mini yaumal qiyamah." Jadi ada hadis yang disandarkan kepada Nabi makkeda, "Asy-syaibu nurul mu'min," na iyaro ungengnge mancaji cahaya mattappa lao ri to mateppe'e, yaumal qiyamati, ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji narekko ripahangi iye haddese'e makkeda, iyaro de wedding dicabu iyaro ungengnge, de to na wedding disemer lotong iyaro ungengnge. Nekia iye haddese'e nasisalangi panrita haddese'ta, makkeda essai ga haddese iye, iyarega termasuk hadis yang lemah. Narekko diolai tangngana panritata makkeda iye haddese hadis sahih, berarti tidak boleh kita mencabut uban dan tidak boleh kita menyemer uban dengan warna hitam. Nekia narekko diolai tangngana panritata makkeda iye haddese hadis yang lemah, berarti bisa, berarti bisa karena tidak ada dalil atau larangan di dalam masalah ini, nasaba diolai tangngana iyaro panritata, panrita haddese'ta yang melemahkan hadis tersebut, yaitu "Asy-syaibu nurul mu'min yaumal qiyamati," makkeda iyaro ungengnge cahaya mattappa lao ri to mateppe'e matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakkutana selanjutnya, nakkeda wekka siaga diakka jarie ri lalenna sempajangnge. Jadi berapa kali kita angkat tangan di dalam salat? Tellui nasiturusi panritata. Dan ini sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu mammulanna riakka jarie ri wettutta takbiratul ihram. Jadi wettutta takbiratul ihram, Allahu Akbar, kita angkat tangan yang pertama. Yang kedua, ri wettutta melo ruku. Jadi wettutta melo ruku, kita angkat tangan, Allahu Akbar. Kemudian yang ketiga, ketika bangkit dari ruku. Iyawe tellue nasiturusiwi panritata, nasaba situru sibawa haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka siddi, ada satu nasisalangi panritata, iyanaritu ketika bangkit dari tasyahud yang pertama, yarega tu makkeda tetto pole ri tahiyat pammulangnge. Nah, ketika bangkit dari tasyahud yang pertama, itu sebagian mengatakan sunnah, sebagian mengatakan tidak. Magiro napakkoro? Nasaba engka nengka napigau'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka nengka nade napigau'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji, lalenna iye masalae, tellui nasiturusi panritata, seddi nasisalangi panritata. Yang tiga ini ketika takbiratul ihram, ketika ingin ruku, ketika bangkit dari ruku, dan satu yang diperselisihkan, yaitu ketika bangkit dari tasyahud atau tahiyat yang pertama. Pakkutana selanjutnya, makkeda, peppogai niatna, peppogai narekko iyaro wettunna natelle, apa, peppogai niatna napau telle lao ri benena untuk mengancam. Peppogai narekko iyaro niatna wettunna napau, napalettu, natelle'i binena, jadi dia mengucapkan kata talak hanya untuk mengancam, tidak ada niat di dalam hatinya. Iyaro riasengnge telle, naiya bonga-bongana togengngi ri sesena agamata. Jadi main-mainnya itu adalah dianggap di dalam syariat Islam. Jadi ajaki nengka tabbonga-bonga, ya, untuk mengucapkan kata talak kepada istri, karena itu sah, ya, dianggap di dalam agama kita. Jadi talak itu terjadi. Jadi namo mabbonga-bonga iyarega hanya sekedar mengancam. Ya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian, weddingngi ga mabbaca Akorang tau de'gaga jenne'na? Nasisalangi panritata ri tujunna iye masalah. Nekia haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole ri pangulutta Aisyah radhiyallahu anha makkeda, na iyaro Nabitta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru fi kulli ahyanihi. Makkeda iyaro Nabitta massikkiri ri sininna wettunna, dalam semua keadaannya. Na iyaro baca Korangnge tamai ri abbicarangenna sikkiri'e. Jadi berdasarkan hadis ini, maka boleh kita membaca Al-Quran tanpa wudu. Maka topa naritu engka hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri pangulutta Aisyah radhiyallahu anha ketika pelaksanaan haji dalam badan dan istrinya dalam keadaan haid. Makkeda Nabitta, "If'ali kama yaf'alul hajuna, illa an tatufi." Pegau moi iyaro napigau, apa namanya, semua orang yang melaksanakan haji kecuali jangan tawaf di Ka'bah. Ya, malampe, aga senna pendapatna panritata ri lalenna iyewe masalae, nekia iyaro wolaiya makkeda, di dalam masalah ini tidak ada hadis atau tidak ada dalil yang sahih, yang jelas, sahih dan jelas. Jadi engka sahih tapi tidak jelas, engka jelas tapi tidak sahih. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian, weddingga ditunu akorang, ya, akorangnge, akorang maittae. Nasaba dena nasokku, namarapo tona kertasana. Jadi, kadang kita mendapatkan Al-Quran yang sudah rapuh, bahkan sudah tidak sempurna, dena nasokku, ya, ada yang hilang. Apakah kita boleh membakarnya? Boleh, insya Allah. Weddingngi ditunu, nasaba, ya, mappakkaraja lao ri akorangnge. Jadi, kalau kita melakukan itu niatnya ikhlas, maksudnya niatnya untuk menghormati, mengagungkan Al-Quran supaya tidak disia-siakan, maka itu boleh. Dan ini akkacerita dilakukan pole ri sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettu napaddeppungenna umma sellengnge dalam satu mushaf, dan mushaf-mushaf yang lain itu dibakar. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian pakkutana selanjutnya, weddingngi ga diamalakeng haddese malemmae? Engka pendapat. Ya, jadi duang rupai pendapat ri lalenna iye masalah. Engka pendapatna panritata makkeda weddingngi diakkamalakeng dengan beberapa syarat, engka to makkeda de wedding diakkamalakeng. Nekia iyaro amalan-amalan yang dianggap sunnah itu adalah syariat. Itu adalah syariat. Narekko makkutana, sunnah itu adalah hukum, berarti narekko mabbicarani bahwa itu adalah hukum, sepakat panritata makkeda tidak boleh mengamalkan hadis lemah dalam masalah hukum. Jadi sisai panritata makkeda tidak boleh mengamalkan hadis yang lemah. Dan insya Allah, begitu pula alhamdulillah, maega hadis-hadis Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Na de mopa dulle papole manengngi. Mudah-mudahan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengerjakan amalan-amalan yang sahih, ya, hadis-hadisnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pakkutana, tongengngi ga makkeda iyaro Nabitta pura dipue arona? Ya, ini peristiwa Isra Mi'raj. Apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah dibelah dadanya? Iya. Dalam hadis yang sahih itu terjadi dua kali. Yaitu yang pertama, ya, waktu ar-radha'ah, waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam masih dalam menyusu, ya, dan itu beliau tinggal di kampung. Kemudian yang kedua, wettunna ripallaleng Nabitta ketika Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya sedia sahabat pura naita iyaro bekas, ya, bekas belahan malaikat di dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kutana selanjutnya, makkeda engkaga amala yang dianjurkan untuk dilakukan di bulan Rajab ini? De' nagaga narampe haddese. Lalenna iya masalah baik sempajang makkutopa naritu puasa. Pada-pada toha napalettukengnge panrita haddese ta iyanaritu Al-Hafiz Ibnu Hajar, seorang ulama hadis, mengatakan tidak ada hadis yang sahih yang bercerita tentang puasa yarega sempajang di dalam bulan Rajab. Kan tetapi bulan Rajab ini adalah bulan termasuk Ashhurul Hurum, dan kita dianjurkan untuk memperbanyak amal ibadah di dalam bulan ini. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fala tazlimu fihinna anfusakum," jangan kalian, aja mugo bawang ya alemu ri lalenna yewe uleng-uleng napakarajai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kebalikan daripada itu berarti kita dianjurkan untuk memperbanyak amal. Nekia aja tapattentui. Makkeda awal bulan Rajab kita dianjurkan puasa, ataukah Jumat pertama kita dianjurkan puasa atau salat, dan waktu-waktu tertentu dari bulan Rajab kita dianjurkan untuk melakukan sesuatu. Nasaba degaga dalilena. Sesuatu yang umum, tidak boleh kita melakukan amalan-amalan yang khusus yang kita yakini ada keutamaannya, kecuali keutamaan itu bersumber dari Al-Quran, makkutopa naritu hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakkutana selanjutnya makkeda, engka parellu doang masyahur diengkalinga narekko tamani uleng Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Iya, masyahur iya diengkalinga. Makkedai Puang, pabbarakkai lo ridi tu mennang ri lalenna iyewe uleng Rajab dan Sya'ban, makkutopa naritu palettuki, ya, palettuka ri lalenna uleng Ramalang. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban dan sampaikan kami pada bulan Ramadan. Iwe hadis, iwe parellu doangnge sitongeng-tongenna magelloi. Naikia narekko makkedani polei ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ke Rasulullah anjurkan, majeppu perluki berhati-hati nasaba iwe hadis e, doa apa, hadisnya sangat lemah. Salah satu perawinya mungkarul hadis, mungkarul hadis sangat lemah, maka tidak boleh kita sandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kalau ingin berdoa, silakan berdoa. Naikia narekko melo'ni makkeda, iya parellu doangnge pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh. Tidak boleh kita mengatasnamakan sesuatu yang tidak sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, kutana selanjutnya makkeda, dianggap toga marusak jenne'e, masola jenne'e narekko de nattungkai tauwe buang angin, ya. Apakah wudu seseorang itu dianggap batal kalau dia tidak sengaja buang angin? Dalam masalah ini, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdatsa hatta yatawadda." Majeppu Puang Allah Ta'ala de naterima sempajanna pole ri ko tu mennang atau salah seuwanna pole ri ko tu mennang narekko dia berhadas, narekko luka jenne'na. Kalau wudunya itu batal dan buang angin itu membatalkan wudu, sengaja atau tidak, hatta yatawadda, sangadinna lettu narekko majjenne'i, kemudian setelah itu dia melaksanakan salat. Jadi, dalam masalah pembatalan wudu ini tentang hadas, sengaja atau tidak sengaja, itu dianggap membatalkan wudu, wallahu a'lam. Baik, makkoni kapang, narapini wettunna. Alhamdulillah. Insya Allah kita akan programkan mamuarei nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk weddingngi dibaca pakkutanae, paling tidak setengah jam dan setiap hari. Insya Allah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan kita untuk bisa mendengarkan ilmu, makkutopa naritu dipuminasai sarekkuammengngi weddingngi napapole amala madeceng, kemudian tercatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni kapang. Ya, saya akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.